Listo? Ja. Eh? Ok. Bon, bon tardi na bosnan. Laat me sumamente contento ku bosnan bini tambe riba short notice. Nos a kaba informashonnan ku nos ta nos ta importante pa nos kompartí uno, pero dos espesialmente pa komunidat ku nos yudansa den un kaso ku nos ta konsiderá hopi ferfelu, hopi kruel, den sentido ku nos tin un kaso kaminda ku un persona a pèrdè su bida i despues di investigashon esei a resultá ku ta trata di un krímen. Manera bo sa sa dia 17 sèptèmber, djadumingu, nos ta saka un komunikado di prensa kaminda nos ta papia di un señora di nòmber Cecilia Alexandra Alexander ku a pèrdè su bida, un señor di 81 aña ku despues ku un familiar yega kas i e persona aki nan a hañ'el sin bida den kas. Un investigashon a sigui i manera nos a bisa den komunikado di prensa e kurpa keda konfiská. E investigashon a sigui i nos a bin haña awor ki konkretamente ku e kaso aki ta un kaso kaminda e persona ki a keda asesiná den su kas. Anto e investigashon profundo ku a tuma lugá den e kaso aki, di manera nos a pone den nos komunikado kaba mi a bisa hoy, e momento ei e kousa di e morto no tabata konosí, pero entretantu esei ta konosí den e momento aki despues ku outopsia lei a tuma lugá riba e kurpo sin bida i tambe ku despues ku algun investigashonnan forensiko a tuma lugá i ta tumando lugá na e momento aki. Informashonnan ku nos tin ta ku e krimen aki a sosodé entre sinkor i seis or i meinta djadumingu. Esei a tuma lugá na Seru Machu number 52. Personanan ku no ta konosí Seru Machu ta riba e kaminda bo yega na Oloshi nana bo ta kohe kaminda di Fuik, despues bo ta pasa misa di Fuik ku e skol, anto despues bo ta lora na man drechi, bo ta henter e kruising, lora na man drechi i tras nan ta Seru Machu i nan e kas ta tambe. Di konosé ami konferensia di prensa aki, despues ku nos a hasi investigashon profundo, a bin ripará ku ta un forma hopi kruel e señor aki a keda asesiná. I shonnan, nos ta papiando aki di un señora di 81 aña di edat, un señora hende grandi, kaminda un òf mas persona a kibra den e kas despues ku nan a kita koriente i despues di esei nan a drenta den e kas i nan ataká e señora aki di 81 aña i despues di esei nan a den un forma violento nan a kita e señora aki su bida. Investigashon a kana, naturalmente tin sierto indikashonnan, pero awor ki e ta mas konkreto, kaminda ku e señora aki di un forma mi a bisa sin respet nan a kita bida di e señora aki. E motibu nos yama bosnan ta pa nos hasi apelashon riba komunidat, nos no ke hopi ora pasa, nos sa ku tin informashon eifonan, Kalke persona ku tin informashon riba e kaso aki ka tuma luga na Seru Machu, sea ta algu ku bo a skucha, bo a tende, algu ku bo a mira, un outo sospechoso ka pasa, kualke informashon ta importante den e kaso kruel aki ku nos a kaba eksperensiá riba un hende grandi di nos i nos mester di informashon pa nos detené e personanan aki. Kuerpo Polisial a tuma e kaso aki hopi hopi na serio i ta un kaso ku poko be nos eksperensia di e forma aki. Nos no ta ta tipi kosnan ku nos mester di komunidat pa nos solushoná. Anto p'esei nos ta hasi un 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 yamada, nos por bisa asta dramátiko riba komunidat pa e personanan asina ki nos detené nan mas lia posibel, si ta un òf mas persona, esei no ta kla ainda. Anto esei nos por hasié ku yudansa di komunidat. Ta p'esei nos ta hasi apelashon aki tambe na bosnan. Nos ta konsider'é sumamente grave, sumamente serio. Anto nos ke detené persona aki òf personanan aki mas pronto posibel. Ya ke men danki boso a yudansa i mi ta e e e yamada aki nos ke p'e yega na komunidat kualke persona atrobe ku djadumingu dia 17 sèptèmber entre 5 or ku 6 or na Seru Machu e esaki a sosodé, pero riba e kaminda ei si bo tin kámara, si bo a mira un vehíkulo, si bo a mira mas ku un hende kana pia, si bo kiko ku bo a mira na e momento ei den e bisindario ei ta sumamente importante pa nos haña informashon aki. Mira mi a bisa e personanan aki a kita koriente for di e kas ei, nan a kibra di e kas i despues na un manera violento nan a kita bida di un un hende grandi di nos di 81 aña. E numbernan ku bo por yama ta 917, ke men 917, ta e number ku bo por yama 24 ora pa dia, 108 pa e number anónimo, esei bo sa ku bo identidat ta garantisá, si bo por duna informashon riba esaki, i tambe un number 8666 141. 8666 141 141 ta e number ku e e tim investigativo ta sinta, anto einan nan tambe ke risibí yamada. Nos a pone tur forsa huntu awor aki pa pone hopi atenshon na e kaso aki, anto p'esei nos a yama bosnan awor aki na e momento aki, anto e yamada na komunidat direktamente, kualke informashon ku bosnan tin, por fabor duna nos informashon, pasobra e promé oranan aki ta sumamente importante pa nos, pa nos por detené e persona aki. Si tin pregunta, mi ta kontestá eseinan. Señor Rodriguez por konta algu di kiko a pasa? Bon, loke nos sa di a pasa ta ku ta tin un un familiar yega kas di e señora i dado momento el a mira un bentana kibrá i ora el a bai paden el a haña e señora sin bida drumí den huki den e kas patras di porta i den e momento ei naturalmente el a bati alarma i den e momento ei nos a aktivá i polisnan a bai etcetera etcetera. Ke men di esei nos tin e momento aki tin algun kos den e kas ku a wòrdu destruí. No tin hopi informashon ku ta e testigunan silensioso ku bo tin e momento aki. E parti forensiko ta tumando lugá naturalmente, pero no tin hopi informashon mas. Ke men di e informashonnan ta solamente e persona, e víktima, anto ku loke nos a haña kibrá, etsetera. E tabatin herida? E tabatin herida, si. Pero e detayesnan ei, naturalmente, na e momento ku na bienestar di investigashon nos no duna detayes. Nos no por duna mas detayes di eseinan, pero en todo kaso importante ta ku nos ku nos haña informashon. Informashon ta esei nos ke na e momento aki. Nos ta hasiendo todo por todo pa nos hañ'e i no mas mihó ku bosnan ku te awor aki pa pasa esei pa komunidat di modo ku nos por haña informashon i ku nos detené e persona òf persona aki mas pronto posibel. A bai ku algu di balor for di e kas di modo ku ken ku ta ku por ta a haña un televishon, un armband, algu ku nan por a kue ku por ta por bisa ku hepa esaki tal hende a bin bendé mi por ta e ta yuda. Nan a bai ku algu di balor for di e kas? Esei no ta kla kla ainda, nan ta bezig ta wak esei ku e familiarnan, wak inventarisá un rato kiko tin i kiko no tin, kiko sobra i kiko no sobra, esei no ta no ta konosí na e momento aki presisamente kiko nan por a bai kuné. Un atrako? E ta un atrako, si. E ta un atrako, e persona ku wòrdu atraká den su kas i nan a kita su bida. Si Rögers a zona manera un atrako brutal. E ta un atrako brutal. P'e echo ei tambe mañana nos nan, pasobra bo sa normalmente nos tin atrakonan ku ta sosodé, pero ora ta riba hende grandi i e forma ku el a sosodé, klaro ku e ta hala mas atenshon pa nos, anto nos a haña sumamente preokupá pa nos hende grandinan ku ta bira víktima di poko antisosial. Un of mas, anto nos ta den momento ku komo komunidat nos tin ku sera kabesa huntu pa bringa tipo di kosnan aki. Kos aki nos tin ku stòp nan di sosodé komunidat aki i nos ku tin e forsa pa hasié, nos tin ku hasié komo komunidat. Nos ta muchu mas tantu ku e tiki personanan ku ta hasi e tipo di kosnan aki, mi ta kere ora ki ta basta ku nos ta permití ku esnan aki ta abusá di nos grandinan òf nos muchanan di e forma aki. Awor ki nos mester di e informashon ei i kualke kos. Tin hende ku no mira pero nan por a skucha nunka minda, nan por a sa di un manera. Ke kualke manera ta importante shonnan. No ta solamente si bo a mira kualke informashon ku nos tin, ku bo santi awor ki yama riba esei ku nos por detené persona òf persona aki mas pronto posibel. A purba modo di haña koperashon di establesimentonan kant di kaminda ku sa graba outo pasa riba karetera esei? Sí, esei ta kaba den su proseso den e parti di investigashon. E tim investigativo ta bai na e tipo lugarnan, pero awor aki na kasnan partikular tin mende tin un kamera bo no mira. Osea, hasta tin den kamera ku riba outo awor aki ke men kualke informashon ku bo mira un hende den e momento ei ta kore etsetera den bisindario Seru Machu, Fuik etsetera, kualke di e informashon ei ta importante pa nos. Ok, si no tin mas pregunta, mi ta agradeci bosan bosan cooperacion, anto naturalmente busta pa nos pa nos sigui haña informacion. Si? Ok.